Таптал биһигэ дьиэ кэргэн, дьол туоната дьиэ кэргэн, оҕо мичээрэ дьиэ кэргэн, дойду эрэлэ дьиэ кэргэн. Ханнык баҕарар дойду чэчирии сайдара хас биирдии киһиттэн, дьиэ кэргэнтэн тутулуктааҕа саарбаҕа суох. Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев көҕүлээһининэн 2022 сыл Сунтаар улууһугар дьиэ кэргэн сылынан биллэрилиннэ. Манна араас интэриэһинэй бырайыактар, программалар, күрэстэр, конкурстар үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу сылга ыал буолбут, кырачаан оҕоломмут, кыһыл көмүс сыбаайбалаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ болҕомто ууруллуоҕа. Сыл устата хас биирдии нэһилиэгинэн, хайысханнан, ол курдук тыа хаһаайыстыбатын, социальнай харысхалын, доруобуйа харыстабылын, үөрэҕирии, култуура, спорт, ыччат бэлиитикэтин өттүттэн араас үлэлэр тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Манна улуус дьаһалтата үбүлээһини көрүөҕэ, ону таһынан сыл түмүгэр анал ааттар, биһирэбил бэлиэлэр туттарыллыахтара. Сунтаардар хаһан да, ханна да буоларын курдук, бары биир сомоҕо буолан, үлэлээн-хамсаан, 2022 сылбыт үрдүк ситиһиилэрдээх, үтүө түмүктэрдээх буоларыгар баҕарыаҕыҥ.